C'est trois hommes dans une voiture et ils roulent à une vitesse raisonnable et tout à coup c'est la panne d'essence. Cette pièce ne raconte pas l'histoire du jeune Peter Parker, mordu par une araignée radioactive et qui aurait développé des super pouvoirs. C'est surtout l'histoire d'une vengeance menée tambour battant par trois policiers de la brigade des stupéfiants de Narbonne. C'est le personnage central, c'est celui par qui le scandale arrive, on va dire. C'est un travesti bisexuel de la porte d'Asnières, comme il n'en existe plus, hein, puisque ça c'était au début du siècle. Mon personnage s'appelle... comment il s'appelle déjà? Ah oui, Harris. Ce personnage jouera une autre pièce dans un autre théâtre exactement au même horaire. Voilà. Ce qui ajoutera à la schizophrénie du personnage. Je joue Georges, avec le prénom m'amuse. Et ça ne se joue pas de la même manière qu'on joue un Robert, un Henri ou même une Camélia. Non, là c'est Georges. Oui, c'est elle. C'est vrai qu'à un moment il y a un échange et il me dit mais qu'est-ce que tu fais là? Ma réplique préférée de Trois hommes dans un bateau, c'est est-ce qu'il reste du beurre?